Hello, dear student. Welcome to the first English eClass for the second semester of this year. I hope you are doing well and you are having a good day so far. We still are home fighting the coronavirus and trying to be safe, I hope. But we found our way to keep learning and be the best engineers ever. I'm so proud of you all because the whole e-learning thing that we had to experience, you are just being awesome, okay? You're doing your best, and I hope all the best luck of the world to you, okay? I will try to explain some notes and some rules for you to enhance your English language today, and just give you an introduction on how to enhance your English, what to do to be good at English language, okay? The first tip for you is to practice. Even if you learn something and you keep it inside of you and you didn't practice doing it, then nothing will happen. It's like you didn't learn anything at all, okay? So we have to practice. Anything I say during the lecture, or maybe you will hear from a movie or from a song or from someone around you, like a friend online or something, you have to memorize, okay? You have to keep it inside of your head. You have to try to use it, okay? Don't miss anything. We are trying to learn English language here and master it, okay? So I will try my best, but you have to try your best as well. Today I will talk a little bit about making comparison, focusing on that it's intended, okay? I'll try to talk in Arabic and English, sorry. إنه نركز على هذا الموضوع، إنه making comparison، إنه المقارنة هو شيء كلش مهم. ليش؟ لأنه أنا ما راح أحتاجه فقط باللغة، أنا راح أحتاجه بالكتابة، بال technical details، أو ممكن إنه هو مثلا، أنا أحاول أوصف فد حالة معينة، المادة معينة وعنصر معين أو حتى machine معينة، okay؟ أو أنا بدي أحاول أوصف أو أقارن بين حالتين. فمن المهم إنه أنا أعرف شلون أقارن وشلون أفاضل بين صفات معينة أو صفات محددة. فهذا الموضوع كلش مهم. أعتقد إنه إحنا ما راعينا بالسابق، بس ما مركزين عليه بالطريقة الصحيحة. We have to focus on that in another way, okay? We are learning English to be good at English language, not to just do the exam and pass, okay? المفروض تطلعون هالفكرة من عقلكم، إنه أنا ما دا أتعلم English حتى أمتحن بالنهاية وأنجح وهذا هو. لا، أنا دا أتعلم English أو دا أحضر هاي المحاضرات، بغض النظر إذا كانت المحاضرات face to face or electronic lecture. إحنا دا نحاول نحسن من اللغة الإنجليزية تبعنا، okay؟ دا نحاول نوصل إلى مرحلة إنه أقدر أكتب بال CV مالتي إن شاء الله من أتخرج إنه أنا good in English, okay? I have two languages, Arabic as a mother language and English, okay? السر إنه أنت لما تقرأ شيء أو لما تسمع فد شيء أو لما تتعلم فد شيء، تحاول تسوي له practice, okay? You have to practice all the time. If you learn a new word or a new phrase or whatever, you have to practice using it, okay? Don't miss a thing. بالنسبة للمقارنة، احنا نعرف انه الصفات بها مقارنة، درجة مقارنة ودرجة مفاضلة، انه انا اضيف er بالنهاية او est، كنا نعرف هالشيء. بس انه انا شلون اقدر افصل هاي الصفات ودرجة المقارنة والمفاضلة بطريقة انه هي تظل بعقلي لما احكي، when I talk in English ما راح اواجه مشكلة، okay؟ وراح احكي بصورة صحيحة، تمام؟ ف خلينا نبلش. راح نقسم الصفات إلى أنواع، وعلى كل نوع راح نشوف شنو الطريقة الصحيحة إنه إحنا نحول الصفة إلى درجة المقارنة أو. المفاضلة. أول حالة هي ال adjective اللي تتكون من one syllable or two syllable ending in y، الصفات اللي تنتهي بال y واللي متكونة من مقطع واحد أو مقطعين، مثل يعني pretty، okay، pretty، pretty. فأنا pretty نهايتها y، راح أحول y إلى i وأضيف لها er، تحولت درجة المقارنة، ال comparative، درجة المقارنة. إذا أريد أفاضل بيها شو راح أقول؟ prettiest، تمام. same for the large، large راح يصير larger. بس هنا شنو الحالة؟ الحالة إنه أنا إذا كان عندي حرف e بالنهاية يسبقه حرف يعني صحيح، ايش راح اسوي؟ اضيف r فقط او st. اما اذا كان عندي حرف صحيح بنهاية الكلمة يسبقه حرف علة، vowel، ايش راح اسوي؟ راح ادبل الحرف الصحيح، ال consonant، واضيفا er او est، تمام. فيعني thin راح يصير thinner، thinnest، بس راح ادبل الحرف الاخير. spelling change with short vowels، the final consonant doubles، مثل ما قلنا احنا تونا، بعدين اضيفا فقط r وفقط st لما تكون الكلمة او الصفة منتهية بحرف ال e. الصفات اللي تتكون من two syllables or more، يعني أكثر من مقطعين أو يعني جزئين، راح استخدم وياها ال more وال most. يعني راح أقول crowded مثلا، هو crowded معناتها يعني مزدحم، راح يكون more crowded، most crowded، okay. الغرض منها شنو؟ انه انا الكلمات اللي راح تنطرح علي هسه المفروض انه انا خلص صار الكلمات صارت بعقلي، انه انا ممكن استخدمها بالمستقبل. To be fluent، انه انت تكون fluent، معناته انت كل الممارسات اللي ممكن انه تخليك تكون fluent راح تحاول انه انت تسويها بطريقة او باخرى. practice، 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 okay. فاذا اردنا قلنا هسه نقارن، احنا نقول مثلا the mall tonight is more crowded than last night، okay. فانا جاي احاول اسوي مقارنة بين ال mall tonight and the mall last night، okay. فراح اضيف more، يصير more crowded or most crowded. we can also use less and least before the adjective. هنا راح أصير يعني أقل، okay، less crowded و least crowded. أكو هناك irregular forms، يعني irregular forms إنه هو هذا الصفات اللي ما تصح عليها القاعدة، يعني ما أقدر أضيف لها er أو whatever، لا، هاي إلها قاعدة لوحدها شاذة يسموها. يعني مثلا good، good راح تكون better، best، less، lesser، least، okay، or least. What are the comparative and superlative forms of the adjectives below؟ say them aloud and pattern. طبعا ال assignment راح تكون انه يعني راح تكون عندكم مجموعة من ال adjectives، المفروض انه انتم تحولوها الى comparative and superlative form، بس انتم بهالحالة لازم تقسموها إلى ثلاث أقسام: واحدة اللي بيها one and two syllables adjectives، الثانية راح تكون متكونة من two or more، الثالثة راح تكون هي ال irregular، okay. طبعا الكلمات راح تكون أصلا موجودة عندكم، فأنتم بس مجرد ما راح تشتغلون عليها وتحولوها إلى درجة المقارنة المفاضلة، تمام. ال assignment راح تنزل ويا المحاضرة. نفس الشيء بالنسبة ل B و C، هنا راح أسوي فقط إنه أنت تطلع a difference between the forms of adjectives، okay. أكو قاعدة تقول expressions and comparatives، يعني مثلا أعطيكم مثال، نبدي مثال أفضل، إنه he is slightly taller than his wife، okay. يعني أستخدم أكو فد phrases أستخدمها للمقارنة، okay. فإذا أقارن بين طوله وطول his wife، فراح أقول he is slightly taller than his wife، she is much smaller than her mother، and she is a little bit shorter than her husband. هاي تفيدكم بالكلام لما أرتب الكلام مالتي، يعني بدل ما أقول مثلا هذا this is smaller than this، ايش راح أقول؟ أقول a little bit shorter. وراح اقول انا much smaller، يعني حيكون much وال slightly وال a lot وال far وال little bit. هاي الكلمات الخمسة أو هاي phrases الخمسة استخدمها للمقارنة، تمام؟ Okay، ال assignment number 2 راح تكون هي انه انتم تضيفوا لي هاي ال phrases الخمسة ب10 جمل، تستخدموها ب10 جمل: a little bit، much، a lot and slightly and far. Okay، طبعا انتم هاي ال practice اللي راح تسووه راح يحسن لغتكم الانجليزيه، راح انه انتم تضيفون كلمات more and more vocabulary to your words and you will be fluent by no time. طبعا ال adjectives بيها انواع مال endings، okay؟ اكو adjective تنتهي بال OUS، واكو adjective تنتهي بال IVE، واكو adjective تنتهي بال ful، واكو adjective تنتهي بال Y وال able وال IBL، okay؟ فكل انواع الصفات راح يعني المفروض انه هي كل نوع ما صفة يتم عليها عمليات مختلفة عن البقية، okay؟ بس المفروض انه انتم من تشوفون هذه النهايات اللي هي هاي ال OUS، ال IVE، وال ful وال able وال ible وال Y، المفروض انه انتم تعرفون انه هاي اللي تحكون عنها او هاي اللي تستخدموها هي عبارة عن صفة مو شيء ثاني، okay؟ هاي more words of vocabulary. هنا مقارنة بين الأبراج، هم المفروض انتم تحلوها. هنا راح نحكي شوي عن هم بعض ال phrases اللي هي تفيدنا انه احنا we show the similarity or the difference، okay؟ تمام، فهنا ايش راح نستخدم؟ نستخدم exactly the same as. So if I say your car is exactly the same as my car or his car، فأنا دا أوصف ال similarity بين إنه خلص exactly the same، بالضبط مثل سيارتك أو مثل تليفونك أو whatever، okay؟ اكو هواية phrases انه ممكن استخدمها حتى اعبر عن similarity، منها very similar to، more or less the same as، completely as beautiful as her mother مثلا، almost the same as. فاكو تعبر لنا عن ال similarity واكو تعبر لنا عن ال different، okay؟ The difference between this and that، okay؟ فالمفروض ان انتم تعرفون شنو الشيء اللي يعبر عن ال similarity. مثلا اذا انا اقول exactly the same as، فمعناته انا دا اقول انه هو بالضبط مثله او بالضبط يشبهه، فاكيد انا دا اعبر عن ال similarity. Very similar to the same، more or less the same as نفس الشيء، completely different from هاي تعبر عن الاختلاف، يعني انا دا اقول انه your answer is completely different from his answer، okay؟ Almost the same هنا تعبر عن similarity، يعني هذا الشيء تقريبا متطابق، okay؟ As smart as his father مثلا، maybe as tall as his father، slightly different from هاي هنا اختلاف بسيط عن الشيء الثاني، just exactly as something as، يعني نستمر ان احنا نعبر عن ال similarity or difference بطريقة معينة نستخدمها. طبعا اعتقد انه this is all for this class. اتمنى انتم تستخدمون الكلمات او تستخدمون اللي تعلمناه اليوم بصورة عملية. حاولوا تكتبون phrases، حاولوا تكتبون كلمات، حاولوا انه انتم تترجمون، تحلون التمارين الموجودة هنا، هذا طبعا شيء مطلوب. راح انزل assignment ويا المحاضرة و good luck to you all. Thank you.